Can we get fit in only working out 10 minutes daily? Yes, we can. Why? Because putting effort and putting time in only 10 minutes daily better than doing nothing. I got you. I know you want to exercise. I know you want to work out, but most of the times you are busy or you have a very short time but you don't know what to do. So I prepare for you a full month, 30 days of full body workout plan, which is we are going to work only 10 minutes daily. We are going to use body weight exercises, dumbbells and resistance band. That's it. So with minimum equipment. If you are ready for this challenge and if you are ready for this workout plan, you are ready for working to work out with me 30 days. Let's get started with the day one. Today we have full body weight exercises, no repeat, and we're going to have 14 exercises. Each exercise we're going to do it only for 30 second work, 10 second rest, and also to review the next exercise. So get your mat ready, towel, water bottle, big smile, energy, and let's get started and let's do this together. نقدر انه نحن نتمرن ونشد جسمنا، نبني عضل، او حتى انه نحافظ على صحتنا ب10 دقائق تمرين يوميا؟ نعم بنقدر. ليش؟ لانه لما بنحط مجهود فقط في 10 دقائق يوميا افضل من انه ما نحط مجهود او نتمرن يوم بالاسبوع و10 لا، او 10 ايام بالسنه كامله. So اذا نحن التزمنا فقط ب10 دقائق تمرين يوميا، اكيد اكيد رح نوصل لنتائج مذهله ونتائج رائعه، وخاصه اذا اهتمينا بالتغذيه ونظامنا الغذائي. فانا شو محضرت لكم لكل الاشخاص اللي هن مشغولين، لكل الاشخاص اللي ما بيقدروا يلتزموا بتمارين وقت طويل، لكل الاشخاص اللي بدهم فقط تمارين بوقت قصير ولكن فعاله عن جد لحتى تحسن لياقه، تبني عضل، تشد لنا جسمنا، تساعدنا بالحياه بحركتنا العاديه. فأنا حضرت لكم شهر كامل من التمارين، كل يوم عنا تمرين مختلف رح نركز فيه على جزء من الجسم فقط لمدة 10 دقائق، والتمارين رح تكون بأقل أدوات ممكن. رح نستخدم فقط dumbbells أيام رح نستخدم أحبال مقاومة، أيام وزن الجسم فقط، أيام cardio، ورح ننوع قد ما بدكم. كثير رح تستمتعوا بهيدا التحدي وهيدا الجدول لمدة شهر معي. فإذا كنتوا جاهزين تشتغلوا معي لمدة شهر وتتمرنوا معي لمدة شهر، يلا نبتدي مع بعض باليوم الأول. اليوم رح يكون عندنا تمارين بوزن الجسم بدون تكرار، كل تمرين 30 ثانية ب10 ثواني راحة. يلا نبتدي. جيبوا ال mat، نشاط وحيوية، مش محتاجين أي شيء، ويلا نبتدي مع بعض على طول. Let's get started. I'm going to set the timer، أحط ال timing، okay. And I'm going to start 10 seconds to start، 10 ثواني. ودايما أشوفوا ال box اللي just only see the preview box on the side before you. First we're going to start with squats. رح نفتح اجرين بعض الحوض، رح ننزل squat. You can do half squat or full squat. فينا ننزل squat على النص، بس هيك على النص نطلع، only half. You can do that, just press through the heels and keep the knees wide. خلوا الركب تطلع برا واضغطوا من الكعب. Or if you can, if you have mobility, go deep squat. إذا عندكم ليونة انزلوا تحت بس ضلوا على الكعب. The most important, you stay down on the heels and open the knees wide. Down and up. You can speed later if you repeat the video. إذا بتعيدوا وتكرروا الفيديوهات لمدة أشهر، سرعوا لما تصيروا تعرفوا التمارين. Next we have inch worm. رح نمشي على إيدينا. Engage your core، شدوا عضلات البطن، مددوا، don't drop in، شدوا داخل وامشوا لورا and walk back. Ready? Let's speed. Extend, engage your core، شدوا البطن ورجع. This is a full body strengthening exercise. هذا التمرين بيشتغل كل الجسم. Okay, and you don't need warm up because this exercises, body weight exercises, we use it for the warm up usually. ما بنحتاجين تمارين إحماء لأنه تمارين وزن الجسم عادة بنستعملها كتمارين إحماء. Next we're going to have hip bridge. رح ننزل على الأرض، الكعب، شد البطن، squeeze your glutes. This bones is in. هدول عظمتين تحت داخل، وبنرفع وبنشد من عضلات الأرداف. I know I'm talking fast, but because I want to explain in only 30 seconds. بعرف اني عم بحكي بسرعة، بس عم حاول اني اشرح لكم قدر الامكان فقط ب 30 ثانية. اعصروا وشدوا فوق. Squeeze your glutes, squeeze glutes and hamstrings، عضلات الرجل الخلفية والأرداف. Now we're going to move to plank. رح نعمل plank for the core. Okay, not like this. لفوا الحوض تجاه الصدر ونزلوا. Engage your core, turn, engage. Try to bring the hip inward rotation towards the chest and stay. Hold. Breathe. نفسوا، خليكن عادي. هيدول داخل شادين كأنكم عاملين just like you did crunch. You are doing crunches. Okay, if that's hard, إذا هيدا صعب, you can do this one. فينا نعمل هاي، drop your hip and stay here. Okay, إذا كان صعب على ال core فينا نعمل فوق على الإيدين، ما في أي مشكلة. Now we're going to do stable lunge. رح نوقف lunge. هيدا على الأصابع، هي على الكعب. Down and up. Okay, if you don't have balance, you can hold the chair or a wall. إذا ما عندكم توازن امسكوا شي حدكم. أهم شي هي تضل على الكعب، ما تتخطى الركبة أصابع الإجرين، وهيدي اللي تطوي لما بتفتحوا ما تفتحوا على الآخر. So keep stay this, keep it on the heels. The knee doesn't pass your big toe and you are just turning or releasing the leg behind. Don't fully extend when you go up, just up to here. Okay, شايفين؟ Do you see? Keep your balance here. هيدي بتعطيكم توازن إذا ما فتحتوها. Switch، بدلو again, down, up, squeeze, left, down, slow. Control the movement. تحكموا بالحركة. كل 10 دقايق ركزوا لي بالحركات والأداء. It's just 10 minutes, so please focus with me. And also muscle to mind connection. Give the full attention to the workout so you can learn. And don't worry for doing only one exercise for each one on one round, because we are going to work every day. ما تعتلوا هم إذا كنا ما نشتغل بهالسرعة وبس تمرين تمرين ما نعيده. Engage your core، شد البطن. We're going to extend and down, extend بالتبادل، alternate. Engage your core. لما بمدد بدي شد البطن داخل، so engage your core and extend. Don't lift, just extend. Keep your core engaged. اللي هدفنا هون انه بس مدد وشد البطن داخل، مش ارفع. Extend, squeezing your core, pushing with the heel. عم نضغط بالكعب لبعيد هيك ولقدام. So not like this, not like this, مش هيك. Engage هيك in. Okay, do you see? Now we have push up. So down, بنزل على الأرض كامل وبضغط. So you can do down, go down. خلوا كوعكم يروح شوي ورا، elbows slightly back. Engage your core when you press. ضغطوا هيك. You can do this one from the zero، هيك تنزل على الأرض، هيدي من الصفر. Or you can stay in the middle. أو فينا نضل على النص just like this. هيك كوعين على ورا، elbows back. Alright, now we have jump squat. Okay, you can do squat or jump squat. هلا فيكم تعملوا بس squat إذا ما فيكم تقفزوا، if you cannot jump, or squat and jump with me. Stay on the heel, push it, push it, push it back. Boom, boom, power, boom. Exhale, طلع نفس فوق. Push with the arms. Stay on the heels and knees out. نضل على الكعب، الركب على برا. Down, down, down. Just one time. تمرين بس مرة، شدوا حيلكم. So now we have, okay, downward to shoulder tap stretching. حنطلع هون، stretch back، مددوا على ورا، and straight tap, tap. Okay, رح ندفش، push the hip up to downward facing dog, then plank shoulder tap. You can bend your knees. فيكم تطووا شوي ركبكم إذا ما عندكم ليونة. If you don't have mobility, you can do this or really extend and push it back. Woohoo! Okay, our heart rate ضربات قلبنا بلشت. Now we have table bridge, glutes, hamstring, full body squeeze and down. اللي حاشتغل هلا حاطلع شد الأرداف وارفعهم حتى تصير نفس الطاولة. Exhale on the top and down. and down. Press. It's full body work. هيدي بتشغل كل الجسم. Stretch it, chest out. ارفعوا الصدر، ضغطوا من الكعب، ارفعوا الحوض لفوق. Press through the heels. Woohoo! Now reverse plank. نعمل plank عكسي، سكر اجرين، arms behind، ايديكم هون، and just hold here. ارفعوا الحوض، تفشوه، الصدر على برا، chest out and hold. Squeeze your glutes. شادين الركب والاجرين وعاصرين الارداف. If that's hard، اذا كتير صعب تبقوا كل الوقت، اعملوا 10 ثواني وانزلوا. If that's hard to stay, do 10 seconds and down, and again push, do 10 seconds and down. You can rest in between. فيكم تريحوا إذا ما قدرتوا تكملوا، مع إنه 30 ثانية. حاولوا تجبروا نفسكم وما حتعيدوها. Okay, now we have lunges. Lunge على ورا بالتبادل، alternate lunge. When you go back, be careful, heels and knee. منتبه، الكعب بضل على الأرض، ركبي ما بتتخطى أصابع اجرين، بطول لورا. Bend from here, lean, press through the heel, stay, keep the knee stable. خلي ركبي تحت. Alternate lunge, up, lunge, up, lunge. One more, one more، بعد واحدة. Alright, now spine hyper push up, last exercise، آخر تمرين. Come on. Okay, here squeeze. ارفعوا شوي شوي، اعصروا ايديكم ورا، اضغطوا وشدوا البطن داخل. So extend, working on the back. Squeeze, keep the push and engage your core. Keep the head or the neck in the line with the spine. خلوا الرقبة لما بترفعوا نفس مستوى العمود الفقري، نفس الخط. Exhale. You have to hold. لازم ترفعوا شوي شوي، تعصروا، ترجعوا. يوهو، just stretch back. اعملوا stretching. Oh, breathe. نفسوا. That's it. Woo-hoo, we are done. That's your workout for today. That's it. And I will see you tomorrow. That was our workout for today. I hope you enjoy it and you like it. Don't forget, subscribe, like, leave me a comment below down, and I will see you tomorrow in a new workout. So have a great day. Bye bye. هذا كان تمريننا لليوم، اتمنى يكون نال اعجابكم. Like، تعليق، subscribe، وانا بشوفكم بكره بتمرين جديد، نفس الشيء، سريع وفعال واكثر من رائع. بحبكم كثير. Bye bye. انا رح اشوفكم على شهر اصلا. Bye.